an Lovell Star. Lovell Star anga winya winya nyingo winya ko poto du pango be kanga winyo nying me love magi. Ibino mino wada ongei be Lovell Star mam gi anyien tie me tie tedo. Actually, yeah. Jamina nyien. So kami magoda tie ngata moro yaro winyo kambe do Lovell Star ber ko ngango chemo ko liang ngeo Lovell Star do chemo gi ngeo werni moro tie ber achiel mi toro sampling ame ngata moro chemo go tiko winyo ko kuno. Yeah, around me chorus me wer moro achiel jiuni kuno nia. Bas. So ka to chako kede wer ame amang'eyo be buldano toro bedo dio winyo obedo anyime. Anyim ngata ng'e anyim li. Bas. Ango bediki ngata ng'e dikili. Adi bedo master amoso pastor. Oi lekiro mong'eyo tin agendo ngai. Ikare niyo jogi geno danote. Bien akadi tambali kene. Yaro poeti ye kero peki komi. Oi tin agendo ngai. Ikare niyo jogi geno danote. Akadi tambali kene. Love your saniki swagger tell them. Bas. We gonna rock them. Please awanga komacha. Omwananga keranga kuyenga mainta. Bas. Unanga sente. Omuyenga gen. Jawabete winyo wiyamo nano kitwero ni wach banga tingalo wangala. Ite kuno winyo Lovell Star dite wach be wilo boni keno dano tek. Ngeo bite kuno bedo winyo kopego. So Lovell Star dido nani tetedo ni wawer anyien. Wer anyien amite ko tedo na amite tedo ane luongo benyo. Wer ni otelungo be marani. Marani. Wer ni otelungo be marani. From keno dano tek to marani. Yeah, from Kena to marani. So liame yot do kame magoda tie mi waber kong mano brief information za memako geno dano tek nyo ino audo timera musuko ineno nyo tuai eno mi ni ko wok ko yara no abe geno dano tek do ka di igene beti mo benyo Yar po uri tekelo do toy ko. Yes nyo mi ni wok kede werno yepone kame chalo man Nyo one musician obedo di oto ye bala orot wongi. So ini udo gidi. So giomi awoko nkede geno dano tek ya teteni aneno jamini mogodi timere aga moka papa udo dano tek the friend Mary Bear sado ene bedo kede friend Mary Bear kede friend Mary go pono yes sado ene yanke di tiene udo be tedo to ata be kede ngawota ina tenek so yaro geno dano gene do premier poyo sana amari tek adi kinisiel nan ngata moro twero penyere wedo Lovell Star nono de yai to yai ongongo jao moro arabo na tuai do beri mi wonge ka yai da bedo kuma make like this week mano lwala stage atin pacho do koni ne piento nando lwala kedo riam magodo neighbors so kame magoda tie message nyo ametin yaro weko ne fans ni atie winyo wiyamo fans na duchate winya maro de kede mesa music na aja take de wera nyen like ka ya muni ba take de audio anyen amolong be marani akada bonga barna aungira yaro mari oi impian kango kedi baby kamaneno kamo chaku bor mo kanga yambanga mari kongi ba mari ai mito banga tim nindo nyo miningi banga mari yama ame kadido kurnati ndi winy werda kadido wer kurtun butio teko keloni yes mago pija meti kede mara pop meti te kadi kinichel so mano ejaka itamotie kede mano iwiyamo wa metin me kumam gallery mano Lovell Star tin me lwala mano talent ka ini bedo winya ki ame epongani obedo wero ne waika nindo ko ligala gala kadi bedo producer da indi iwinya kambe kopote ko makere to nando mi wadu kopni me ajikini okay komna majikini ali kede kupatia tot maro to ameti mo music kumam kede iwilo kede and yambe music inano music obedo PM but cricket jealous yeah yes music PM damire time dinge be PM dogi apere tek rocket nunye music wado na amaro de Poyo tek adi kinisiel so ateker me kumam udo bedo Moses Chano Ponya alongside mano awerwa keno dano tek mano Mr. Lovell Star so opoyo ni tek adi kinisiel kede mago odong da wacho be winyunu kumam gallery o following kumam gallery mano TikTok, YouTube channel, WhatsApp, Facebook, Twitter kede kade